Eesti 1999 aasta suvise rallikrossi Honda Cup-karika võistluste sõiduautode teine ja veoautode viies etapp peeti Saaremaal Kogula krossirajal. Korraldajaks Kogula Automotoklubi. Kohal ka väliskülalised Lätist, kus rallikross väga populaarne. Võisteldi klassides 1600 ja 2500, veoautodel kas 51 ja 52. Veoautosid oli Kogulas kohal 22 ja algusest peale olid just nemad huvi keskpunkt. Vaatamata vale startile olid mehed nii väge täis, et keerasid auto juba esimesel ringil kummul. Sellega sai hakkama Taivo Tuusis spordiklubist Pillu, kes pärast seda pidi võistlusmääruste kohaselt auto viima tehnilisse komissioni ja ise läbi tegema arstliku ülevaatuse. Ei olnud haruldus ka see, kui mees kihutas edasi üles tõusnud kapotiga, kuid kas ta sealt välja ka nägi, see jääb juba sõitjate saladuseks. Päeva parima aja 4.31.04 sõitis esimeses voorus välja Priit Liblik Saaremaa spordiklubist Villu. Sellel lisandus veel kolmas koht teisest voorust ja uks A-finaali oli avatud. Teine neljapunkti mees oli ühe esikoha ja ühe kolmanda kohaga Kahti Niitvähi spordiklubist Villu. Kahe teise kohaga kogus neli punkti Allain Karuse ja Reinsalu spordist. Kolmanda vooru võitjal Valdur Reinsalul lisandus veel neljas koht esimesest voorust ja seega viis punkti. Kuna veoautosid oli nii palju ja vaatamata kõikidele äpardustele jätkus neid kahte finaali, siis peeti esmalt B-finaal ja sealt sai kaks paremat edasi juba A-finaal. Kaheksa mees oli punktide põhjal kindlustanud endale veoautode klassis koha A-finaali. B-finaalist lisandub neile veel kaks esimest. Sellepärast läks arvutu võitlus algmeetrites kuni lõpuni lahti ja tänu sellele, et tekib suur ummik, saab kõige paremini minema sellest ummikust number 6 all tänavuste karikavõistluste liider neile etappi kokkuvõttes Ülo Värnik number 6 all. Talle järgnevad number 2 all Aare Müil, spordiklubist Villu, number 27 Ivan Sassi Reinsalu Sport, 33 Fred Nelma ja 12 Aivo Alasoo mõlemad spordiklubist Villu, ja 35 Märt Liks peab aga juba sõidu poolel jätma ja proovima eest ära saada kaasvõitlejatel, sest teised on juba järgnevalt ringi tulemas. Me sõitsid selles B-finaalis number 16 all Rudolf Wimper Reinsalu spordis, 22 Rain Teras spordis Villu, 28 Imre Loodis Reinsalu sport ja 26 Aivar Tedre samuti Reinsalu sport. Teisel ringil on järjestus sama kui esimesel, juhtimas ikkagi number 6, aga alates kolmandast ringist läheb võistlust juhtima number 2 all Aare Müil. Kõige tähtsam on aga meeste tulla kahe parema hulka, sest see annab võimaluse juba osa võtta ka A-finaalist. Ja tundub, et need kaks meest on oma kohtadega praegu küllalt rahul, sest ega Ülo Värnik ei punnitagi eriti enam Müilile kandadele, hoiab oma kohta ja õietega teed, sest et see annab meile ka õiguse juba mõne minuti pärast hiljem startida sellest kõige tähtsamast A-finaalist, kus jagatakse punktid ja kohti ja kus jagatakse ka auni. Ja lõpetavad mehed siis sellise järjekorraga, et Aare Müil saab sellest sõidus esikoha. Ülo Värnik jääb teiseks ja kolmandana lõpetab number 27 Ingar Sassi Reinsalu spordist. Veel viimane kurv ja siis on ka seekord sõit lõppenud kahele esimesele ja nii jääb oodata vaid A-finaali. Fännid ootamas number 6 võitu. Kuue alt sõidatud Ülo Värnik Reinsalu spordist, kes A-finaali sai läbi B-finaali teise koha. Küll aga on ta praegu momentil karikavõistluste liit. Ja kõik mehed tahavad võita. Ja eks sellepärast tekib ka selliseid kokkupõrkeid juba esimestel ringidel. Ja tükk aega võttis aega enne kui mehed sellest sasipunktest lahti sai. Ja jällegi oli õnne see number 6.
Ülo Värnik nagu oskab nendes situatsioonides veidi eemale hoida ja tema juhtimisel asus ka A-finaal. Käib eelsõitude, et parim saab endale valida startikoha esimesena ja esimesest reast. Läksidki rajale Ahti Niit Vähi, number 7 ajal 11, Niit Lippite 13, alla Karuse Reinsalu spordist. Ja võib ka selliseid situatsioone juhtuda, nagu seda juhtus Aare Müüliga, kes teatavasti võitis B-finaali. Ja mehel oli raskusi, et näha rada, aga jätkas ta ikkagi väga tublik. Ja ees siis number 6, Ülo Värnik ja teda seiramas Veiko Liukanen. 8. Tema on kolmine villu esimene. Mis aga nüüd saab? Kohe vaatame. Kaks liidrit omavahel peaaegu nokkapidi koos. Ja ega see kahe kõva kivi jahvatab kunagi ei ole head jahu ja toonudi. Nii ta siis juhtub ja sõit tuleb pooleli jätta Ülo Värnikul. Kahju ja seda liidri kohalt, kuid ega ka Veiko Liukanen ilma väikese põntsuta või põtsuta, edasi ei saanud, sest nendega potkuda justi. Ja üha lähemale tuleb tale number 13 sõite Allain Karuse ja Reinsalu spordist. Nii nad sõidavad kuni viienda ringi. Üha lähemale tuleb Karuse. Raske on aga sõita Liukanenil, sest tõesti ka poti kõrvalt valmiselt kustanud täpselt vaatab, ta ju õieti rada ei näe. Aga Karusena küllaltki raske mööda minna. Ja mis siis nüüd saab? Jällegi väikene rügimine, vastu nüüd päris väike oli. Ja üks mees mängis väljas, see kord Veiko Liukanen. Ning ette otsa asubki nüüd number 13 Allain Karuse. Ümber läinud autode juhid said autodest vigastada välja, ainult masinad vajavad tugevat remonti. Ja nüüd on Allain Karuse võit juba päris ülekaalutas. Temale siis etappi või Kogula krossirajal. Võttis ta osa ka väikeste autode sõidust, kuid seal kolmikusse ei mahtunud. Järnesid Ivo Ligi, Antti Niitvä. Kõrgemal astmele asub Allain Karuse. Temast paremale Ivo Ligi ja vasakule Ahti Niitvä. Aplaus veelkord võitjatele, millele kannatame meestele. Pealtvaatajad ütlesid, et veoautode finaal, A-finaal oli päeva nael. Kas võitjal endal ka selline tunne on? Eks ta oli täna päris üllatuste rohke küll, jah, see finaal sõit. Aga ka katuseid ja huvitav kindlasti pealtvaatajatel. Mis kaviinist näha oli ka? Ei, ilusti oli, kõik oli näha. Aga kui palju trügimist, kui palju seal pusimist oli enne, kui sinna ette otsa sai? No stardis oli siin üks tromp tekis, sealt ma sain kolmandana minema. Ja siis vahepeal kolleegile see kapott püsti oli seal, sellega väike trügimine oli, aga muidu oli normaalne sõit. Selline ta oli. Honda Cup rallikrossis Saaremaal Kogula krossirajal. Sügisel tullakse Kogulasse tagasi, kus sõidetakse võistluste viimane etapp. Eelnevalt aga peaks etappid toimuma veel Paldiskis ja Vasalemmas. Kohtumiseks!